¿Cómo? Los vecinos tienen visita. Sí, pero no se ve tan lejos para acá. No, era el teléfono que lo tenía encendido. Bueno, la cosa es que hoy estamos ahí atrás sentados con los muchachos aprovechando. Y quería mandarles un mensajito rapidito porque no he hecho videos ni nada porque he estado ocupada. He estado haciendo muchos videos de comida y haciendo otras cosas aquí en la casa y bueno, a ver si mañana es viernes, posiblemente mañana vayamos a algún lugar y los llevemos a pasear a ustedes y quizás el sábado, no sé, pero por el momento estamos haciendo s'mores con marshmallows y el fuego que vieron, así que bueno, me toca a mí hacer uno y a ver cómo me sale. Qué amable idea que esto es un horno. It's not. There's no convection. It's bubbling. Pero yo no quiero, yo no quiero que se queme. Tiene que estar arriba. Se quema de todas maneras. Más para arriba, más para arriba, más. ¿Para acá? Ajá. Maybe un poquito más cerca, pero no tan. No adentro. Se quemó. Yeah. Mira. Hice uno, me quedó bueno. Y no se me quemó. Pero no se ve, ¿no? Ah, aquí se ve. Oh, me quedó sabroso. Ok. Dude, sit back ahí. Yeah. No, pero tengo que poner el otro arriba. Yep. Ok. Ya me quedó. Aquí estamos todos. Miren qué clase de fuego. Harold puso muchos palos ahí. Pero no hay frío por lo menos. Hi Mandy. Tengo la rodilla hirviendo. Dice Mandy que tiene la rodilla hirviendo. Imagínense. Aquí esperando el eclipse. El eclipse lunar. Pero Lo todavía estamos, está muy brilloso. lo estamos esperando, pero vamos a ver. Miren. La luna. Pero imagínense, la luna no se ve tan bien. Y nada, esa es la cosa. Así que mañana nos vemos. No sé dónde vamos a ir, pero a algún lugar vamos a ir. Bye.